Етӗрне районӗнчи тӗрлӗ хуҫалӑхра пин ытла пуҫ ӗне валли фермӑсем ҫӗклеме е юсама палӑртнӑ. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх шутне чакармалла мар, ҫӗр ӗҫченӗсем хӑйсен умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Пурӗ паян 7000 ҫурӑ сӑвӑнакан ӗне кунта. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ 14 пинрен иртнӗ. Етӗрне районӗнче ытти тытӑмсем мӗнле аталаннине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Етӗрне районӗ федераци трасси ҫинче вырнаҫнӑ. Экономикӑна, ял хуҫалӑхне аталантарма меллӗ вырӑн ку. Медицина ӗҫченӗсемшӗн вара хушма йывӑрлӑхсем. Пысӑк трасса ҫинче аварисем йышлӑ. Ҫавна май Етӗрне больницинче иккӗмӗш шайлӑ травматологи центрӗ хута янӑ. Мускав ҫулӗн 53 ҫухрӑмне пӑхса тӑраҫҫӗ вӗсем. Пӗлтӗр ҫак лаптӑкра 56 авари пулнӑ, 76 ҫын аманнӑ. Травматологи пулӑшӑвӗ паратпӑр ҫӗнӗ технологисемпе. Пӗлтӗрхи ҫула танлаштарсан эпир где-то пӗр миллион манерлӗ ҫӗнӗ оборудовани илтӗмӗр. Унпа усӑ курса прям операци вӑхӑтӗнче, мӗнле калас, прям операци вӑхӑтӗнче хирургсем хӑйӗн ӗҫне рентгеновский цедуга тетпӗр ӗнтӗ ҫавна. Ҫавӑнпа тӗрӗслесе шӑмӑсем лайӑх вырнаҫнине тӗрӗслесе операцисем ирттеретпӗр. Пӗлтӗр «Земский тухтӑр» программӑпа виҫӗ ҫамрӑк специалист килнӗ кунта. Ытларах та йышӑнма хатӗр. Анчах Етӗрне больници хулара шутланать. Ҫавӑнпа та программа офиссем тӗлӗшпе ҫеҫ ӗҫлет. Пирӗн больницӑн бази пур, анчах та вот врачӗсем ҫитсех каймаҫҫӗ. Ҫичӗ-сакӑр специальностьпеле врачсем ҫитмеҫҫӗ. Вот ҫак ыйтӑва татса памашкӑн район администрацинчен эпир кӑҫал шутларӑмӑр икӗ хваттер уйӑрса паратпӑр тесе. Виҫӗ специалист килме хатӗр февраль уйӑхӗнчех. Ҫамрӑк специалистсене Етӗрне хулинче ҫӗкленекен ҫак ҫуртсенче хваттер параҫҫӗ. Халӗ хулара виҫӗ ҫурт ҫӗкленет. Вӗсене ҫуркунне вӗҫлеҫҫӗ ӗнтӗ. Пӗри авариллӗ ҫуртран куҫакансем тата тӑлӑхсем валли. Кӑҫал ҫулла тепӗр 17 хваттерлӗ ҫурт ҫӗклеме палӑртнӑ. Ҫапла майпа авариллӗ ҫуртран куҫармалли программӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ вӗҫленет. Виҫҫӗмӗшпе килӗшӳллӗн 2017 ҫулччен тепӗр тӑватӑ ҫурт тумалла. Ҫӗнӗ ҫуртсем хӑтлӑ, ӑшӑ сивӗ шыв кӗрет, хваттер газ кӑмакипе ӑшӑнать. Кун пек майсем пулсан ҫамрӑксем те районтан тухса кайма васкамӗҫ. Вӗсем юлашки вӑхӑтра Етӗрнерех тӗпленнине ачасен йышӗ ӳсни те ҫирӗплетет. Пӗлтӗр кунта 415 ача ҫуралнӑ. Ку виҫӗм ҫулхинчен 30 ҫын ытларах. Раштав уйӑхӗнче ҫӗнӗ ача сачӗ тунӑ хыҫҫӑн шкул умӗнхи пепкесене вырнаҫтараймасӑр нушаланмаҫҫӗ. Районта пурӗ 12 ача сачӗ. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ хулара. Росинка вӗсенчен чи пысӑкки. Паянхи куна 160 ача ҫӳрет. Ыттисене вара пӗчӗккӗн икӗ ҫула ҫитмен ачасем хӑнӑхса пынӑ май йышӑнса пыратпӑр. Пуш уйӑхӗн вӗҫнелле 200 ача йышне ҫитерме тӑрӑшатпӑр. Кунта паян 56 ҫын ӗҫлет, вӗсенчен вунсаккӑрӑшӗ педагогсем. Ашшӗ-амӑшӗ ачисене ҫӗр каҫма та хӑварма пултарать. Хальлӗхе ку эксперимент шайӗнче ҫеҫ. Арҫынсем хушшинче Мускава, ытти региона ӗҫлеме ҫӳрекенсем йышлӑ. Тепӗр чухне амӑшӗсен те ҫӗрлехи сменӑна кайма тивет. Пепкине садикре хӑварма май пурри вӗсемшӗн питӗ меллӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.